Lisaqhubeka idabi lokulwela ubulungisa kwizithyolo zokudlwengula kwentwazana eneminyaka esixhenxe ubudala yaseMpuma Koloni eMatatela ogama nguCwecwe. Lo mntwana kutyholwa ukuba wadlwengulwa yindoda engaziwayo ngo-Okthobha ka-2024 kwaye akukacaci ncam ukuba senzeke phi esi siganeko. Okanti ke kwimpelaveki ephelileyo abahlali baseSoweto bangene ezitalatweni ukubonisa inkxaso kuCwecwe nosapho lwakhe ngakulo mba. Abahlali abasuka kwiingingqi ezohlukeneyo kwindawo yaseSoweto ngecawe bahlangane ngazwinye kwisimemelelo sobulungisa egameni lentwazanana eneminyaka esixhenxe uCwecwe emva kwezithyolo zokudlwengulwa kwakhe esikolweni. Abahlali babamba le mingcelele kumakhwelo wokuba kubekho amanyathelo athathwayo ukulwa nomkhwa weziganeko ezikumila kunje. Inhliziyo yami ibuhlungu because the way kwenzakala ngakhona, it seems like people, they don't care what's happening around us. I have a girl child, and ngine girl child, I'm scared each and every day ukuthi kwenzakalani ngabantwana bethu. I'm scared ukuthi makaya esikolweni usafe or akekho safe. So ngiyacela ngokuzithoba ku-government ukuthi ngicela isilekelele kulento yenzakalayo ey'kolweni, kube ne-safety ebantwaneni bethu. Ziyakhula izixeko kwisebe lesipolisa nelobulungisa njengoba ziminyile izikhalo zokuba la masebe ayasilela ukwenza ubulungisa kumaxhoba. Umthetho was failure from kudala. If umthetho angeke ubone ukuthi umuntu fanele aphume scot free, then kusho khona ukuthi asinawo umthetho. Ngoba kumanje uphumile ufree, asisazi ukuthi makaphuma uzoyenzani. Sihleli nabantu ama-culprits, sinabantwana abarejwa kudala, amakhesi akhona awakavulwa namanje. Abanye sebeze bakhohlule nokuthi barejwa, but umthetho awuyithathi indima yawo. Ilanga langecawe belizinyaswe ngamaqela ohlukeneyo ezopolitiko kunye nemibutho kuyo kuquka iqela lamajiji elichukumisekileyo sesisenzo. Kusiphatha kabuhlungu njengabahloli bey'ntombi sabazali ey'ntombini. Lokhu okwenzekayo kusiphatha kabuhlungu. Siyacela ukuthi i-justice isebenze, u-government asisebenzele kuko konke lokukhohlakala okukhona ezweni lethu kuqedwe. We're scared as thina singamajiji, nathi siyafundiswa ukuthi kumele siyiphathe kanjani. Kube nayo utholile ithuba, azange azalithola ithuba lokuthi bamchazisele ukuthi ukuba intombi into kanjani. Siyazama nathi ukuyiprotecta as much as abazali babo bazali ukuyiprotecta. And I'm glad ukuthi mama kaCwecwe uye wasukuma walwela umntwana wakhe because she had to. If she was, because bekamncane angeke azakhona ukuyikhulumela. So we're here to be voice for uCwecwe and bring justice to her. Abo bebeyinxalenye yale mingcelele bafunga ngokuqhubeka ukuvakalisa amazwi wabo egameni lale ntwazanana kunye nawo wonke amanye amaxhoba. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eSoweto. Ukanti ke sisaqhubeka nelinqaku usodolophu wesixeko saseGoli uData Murero ubambe okanye uzimanye nabahlali baseSoweto kumngcelelo wokubonisa inkxaso kuCwecwe nosapho lwakhe. Umurero uthi urhulumente wenza konke okusemandleni ukukhawulelana neengxaki zobundlobongela obusekelwe kwisini, ukubulawa kwabasetyhini kunye nokuxhatshazwa kwabantwana. Watsho ehlaba ikhwelo lokuba isizwe simanyane ekulweni le miba. Usodolophu wesixeko saseGoli uData Murero ubeyinxalenye yemingcelele ebibanjwe ngempelaveki kumakhwelo ahlatywayo obulungisa kwityala lezithyolo zodlwengulo zentwazanana uCwecwe. Esithi eli lixesha lobumbano, inkxaso kunye nentsebenziswano. We are here to make our voice register that time has come that all of us have to stand up against gender-based violence, rape and all crimes against women. So we are here to support this initiative. We are calling on all our communities to help us. Let us all fight against rape and GBV. But over and above, I still believe we need to invest more energy and resources in teaching the young boy, the boy child, about taking care of the females and vice versa. And of course also talking to all men in society to desist from engaging in such activities and understand that these women are our responsibility. We must support them, we must protect them, especially young girls. Usodolophu ubuye waphendula kwizixeko nezikhalo zokungoneliseki yinkqubo yezobulungisa nongenelelo lukarhulumente. There will always be grievances from communities, whether it's on service delivery issues, it's on unemployment,
and a whole range of issues. And we do encourage that society must continue to raise their issues, and government must continue to partner with society and communities to resolve the challenges that they're faced with. There are where, of course, we've made strides, we've made good progress. There are where we are still not making progress, and something has to be done. And also continue to call on the private sector to also partner with government and communities so that we can improve the quality of life yabantu bakithi. Ukuza kuthi kangoku ngokwengxelo yamapolisa, uvavanyo lwencindi yofuzo yexhoba lugqityiwe kwaye lubonisa ukuba akukho ncindi yofuzo yangaphandle. Kodwa nangona kunjalo, abantu abathathu baye bavela kwaye uvavanyo olongezelelweyo luyaqhubeka. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eSoweto.